Ntawm no na, lub pom ntawm no yog lub tsev kawm ntawv Mab Has Vij Thaj Yaj Lais Phu Meej Phnom Penh na, nyob rau teb chaws Campuchia na. Loj thiab zoo nkauj kawg nkaus na. Lub nej pom ntsuab ntsuab ntawm no yog lub tshav ncaws pob na. Yog ib lub tshav ncaws pob loj kawg nkaus li nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv hauv no na. Hnub no huab cua zoo kawg nkaus, pos huab niab ntuj yuav los nag li tsam no na. Lub nej pom tawm ntawm no yog lawv lub npaum li xav na, nyuam qhuav ua tau ib xyoos no xwb na, lub nej pom tawm ntawm no na. Ho ntawm qhov ua cov nco ceg tawm ntawm no yog lub hom phab peb nyob puab rau ntawm lub tsev ntawm no na, peb lub hom phab kawm ntawv nyob puab lub tsev ze nram nrad na. Lub tsev ntse ntawd yog nws yog ib lub npaum li xav, yog ib lub i thiab na. Los kuj tom xwb, zoo nkauj kawg nkaus li.